tsoom na, kuv ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Hnub no nyob tsev xwb na, yog li ntawd tso kuv tus qaib rau peb saib na. Qaib sib ncaws kawg na, tiam sis hnub ib dim mus sib ncaws ces lawv muab ncaws tau ntuag loj loj na. Ncaws tau ntuag loj loj tau ob luaj ncaj npab na. Kuv muab tshuaj pleev tu tu tau ob as thiv no nkaus, tab li 10 tawm hnub no na, zoo zog xwb na. Ces hnub no tso tuaj ziab tshav na, ces kuv muab tso rau peb saib. Tus no kuv nyuam qhuav yuav los na, yuav nram Nyab Laj los na. Nram Nyab Laj yog 1 lab, yog 1 triệu Nyab Laj na. Saib tus qaib kuj tsis zoo nkauj pes tsawg thiab na, tiam sis txha kuj zoo kawg na tus qaib no. Cov txha ntawm pob tw ko ces ntom kawg na. Yog ib tug xwb. Raws li kuv yug qaib los ces kuv kuj pom ntau ntau tus tiam sis kuj tsis tshua muaj cov ntom li tus no na. Tus no kuj ntom zoo kawg nkaus na. Ib tug ntxim tes xwb na. Tiam sis tus qaib no lub cev tsis zoo nkauj na. Kuv tsis tshua nyiam tus qaib no na. Rau qhov tus qaib no lub cev pob pob taub na. Ces cov qaib cev pob pob taub no ces nws sib ncaws ces nws ntog ntog na. Yog thaum nws ntaus lawm ntawd ces nws ntaus tag tag nws lub zog ces nws ntog na. Tsis tshua zoo npaum li cov qaib uas lub cev ntev ntev na. Tiam sis tus qaib no nws kuj nyob rau kis lus kuj haum tso sib tog ua si kawg nkaus na. Kuv mas xav muab tso rau peb saib heev na, tiam sis xab maim nyob rau tiam tshiab no ces hauv YouTube ces lawv tsis pub tso na. Hnub ib ces kuv lub YouTube ces kuv tsis paub ces kuv xav tias tej zaum thaum ntawd ces kuv hnov ib tug phooj ywg lawv hais tias nej tso qaib thiab tso nyuj sib, tso qaib sib ncaws thiab tso nyuj sib nraus los lawv yeej pub tso, tiam sis lawv tsis pub nyiaj rau xwb no. Ces kuv tsis paub ces kuv muab tso ces nws tsis yog li ntawd na. Kuv muab tso ces lawv tseem hais tias tso li ko ces txhaum cai lawm thiab, kuv tsis yog tso twm nyiaj, kuv tso hauv kuv tsev xwb. Kuv muab tso nws tom tom tej tog vaj tog tsev zoo li hav fab xwb na. Kuv muab tso rau hauv ces lawv tseem muab kuv lub YouTube xauv thiab no na. Lawv tseem tso li ib as thiv tsis pub kuv tso ib zaj video dab tsi rau hauv na. Yog tias tseem txhaum thiab ces lawv yuav muab kuv lub YouTube ko txiav na, lawv hais li ntawd na. Ces hnub no kuv thiaj muab coj tso no tso rau peb saib xwb. Xav muab tso rau peb, ncaws rau peb saib kawg nkaus na. Tiam sis txoj cai zoo li ntawd lawm ces tso tsis laib na. Hnub ib kuv muab tso, ces kuv thiaj muab tso rau hauv kuv lub Facebook na. Tiam sis hnub ntawd kuv tsis tso sib ncaws, kuv muab tso pav kaus, kuv muab tso nws khiav ua si xwb na. Twb tsis tau tso sib ncaws lawv twb tsis pub tso na. Kuv tseem muab pav kaus tib ntxiag es kuv muab tso nws sib tuam ua si xwb tiam sis lawv twb tsis pub tso na, rau qhov tias kuv twb tsis yog tso ncaws, kuv muab pav kaus, kuv tso kuv ob tug qaib khiav ua si xwb lawv twb tsis pub tso na. Lawv tseem muab kuv YouTube tua thiab no na, xauv thiab no. Lawv ua ib tsab ntawv tuaj rau kuv tias kuv tso txhaum lawm, lawv tseem muab kuv YouTube tua thiab no na. Lub zig no kuv tseem yuav tso no ces kuv muaj ob lub li na. Vim rau qhov tias kuv ua YouTube ces kuv lam ua raws li ntawm qhov kuv lub siab nyiam xwb ces kuv tsuas tso yam uas kuv muaj thiab kuv nyiam xwb, kuv tsis muaj lub peev xwm dab tsi es tias yuav ua kom tau nyiaj na ces kuv lam ua tso tej yam uas kuv nyiam nyob kuv tau saib xwb na, yog li ntawd kuv muab ob lub li na. Tiam sis lub ntawd lawv tsis pub tso ces kuv muab tso rau lub no na. Kuv muab ob lub li, ib lub ces hu Xaiv Tswb Channel no, ib lub ces hu Hmoob Toj Siab TV no na. Lub no ces yog lub Hmoob Toj Siab TV na. Ces kuv muab tso rau lub no na, ces kuv tsis tso sib ncaws lawm. Twb tsis tau tso sib ncaws lawv twb tsis pub tso thiab, lawv tseem yuav muab YouTube xauv thiab no ces chim siab dhau li lawm. Ces hnub no kuv thiaj muab nws tso sib ncaws tas kuv thiaj muab tso tuaj ziab ntawm no na. Kuv kuj muab tso sib ncaws zoj ib pliag na, tab sis mas kuv tsis tso rau peb saib na. Ces muab tso rau hauv no ces kuj txhaum YouTube txoj cai thiab no ces lawv tsis pub tso thiab ces kuv muab tso hauv no na. Muab tso lub tawb no tso rau peb saib. Tus no thaum ntawd zoo nkauj kawg na, ntsej muag liab plooj xwb na. Tab sis muaj dim tus ib muab tom yuav tuag ces muab tshuaj pleev pleev ces nyuam qhuav zoo, nyuam qhuav zoo zog na. Los los muab tom ces tau ntsoog tas na. Ces nyuam qhuav zoo zog ces hnub no kuv twb muab ziab tshav no tso rau peb saib na.